وبركاته. إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ذريته وأمته الكرام، خصوصا إلى روح جميع مشايخنا أينما كانوا، ثم خصوصا إلى روح مؤلف هذا الكتاب، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة، أن الله يرزقنا وإياكم اتباع الصالحين ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا بزمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب على هذه النية وعلى كل ما نوى به السلف الصالح. وإلى حضرة النبي الفاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Alhamdulillah, yang kita muliakan akhina fillah, guru kita Al Habib Ahmad Assegaf, dan seluruh habaib yang hadir pada malam hari ini. Mudah-mudahan semua ahlul bait sehat afiat, panjang umur, dan selalu berada dalam lindungan Allah. Yang kita muliakan para guru-guru kita, para ulama kita, terkhusus Guru Sirat, Guru Darmawi, Guru Nanang, dan guru-guru nang hadir barataan, terkhusus akhina fillah Guru Haji Muhammad Yanur dari Kelua. Mudah-mudahan sidin sehat, panjang umur, selalu berada dalam lindungan Allah, dan mudah-mudahan di dalam perjalanan dakwah beliau senantiasa berada di dalam lindungan dan senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirah, terkhusus juga kepada tokoh masyarakat kita Abah Nanang, dan terkhusus juga sahibul majlis, akhina fillah, Bapak Ustadz Haji Fakhrudin, Fuad Fakhrudin, kan bisanya kada ingat tuh nah. Bapak Haji Fuad Fakhrudin bin almarhum Kiai Haji Muhammad Husni Tamrin. Mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur, dan dikabulkan segala hajat beliau oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu hadirin wal hadirah yang dimuliakan oleh Allah. Langsung saja, tidak berpanjang lebar, karena malam ini yang pertama kita alhamdulillah malam ini mengkhatamkan kitab Ayyuhal Walad yang ditulis oleh Imamul Ghazali. Jadi kita langsung saja membaca bagian akhir dari kitab ini dan akan kita tutup dengan doa daripada Imamul Ghazali, doa dari seorang qutbul ulum. Mudah-mudahan dengan doa yang dibaca Imam Ghazali, Allah menurunkan rahmat bagi kita semua. Ulun percepat saja supaya kita memberikan waktu yang panjang kepada tamu kita, guru kita, Guru Haji Muhammad Yanur, untuk menyampaikan nasihat beliau. Al-Imamul Ghazali, sebelumnya kami ulang sedikit, kitab Ayyuhal Walad ini memang kalau diartikan adalah artinya ayyuhal walad, wahai anandaku yang kucintai. Seakan-akan ini kitab dikarang untuk memberi nasihat kepada kekanakan. Padahal telah dijabarkan bahwa Ayyuhal Walad ini dikarang bukan untuk kekanakan. Tetapi ketika itu ada murid Imam Ghazali yang telah berpuluh-puluh tahun hidup bersama Imamul Ghazali, menimba ilmu, hidup bersama. Suatu hari murid ini handak bulik kampung. Jaka bahasa pendekar tu handak turun gunung. Maka beliau berkata kepada Imamul Ghazali, "Wahai Imam, tuliskanlah bagiku pesan yang pesan itu bisa selalu ulun ingat, sehingga pesan itu menjadi pegangan bagi ulun." Lalu ditulislah Imam Ghazali kitab ini. Jadi ini kitab ditulis dan diberikan kepada murid yang telah bertahun-tahun belajar dengan Imam Ghazali. Nah, makanya kan di awal, kalau kita melihat pesan yang ada di awal kalimat dari kitab ini itu menyentak para jemaah. Jaka bahasa kita menyindir kita. Ujar Imam Ghazali, kan murid betakun, "Guru, beri pang ulun nasihat." Maka di awal kitab Imam Ghazali mengatakan, "Wahai anakku, Kami, jar sidin, sebagai ulama, bila menyampaikan pesan tu antara dua, lamun kada menyampaikan apa nang di Quran, apa nang di hadis. Ujar sidin, nang kusampaikan ini apa nang di Quran, apa nang di hadis. Artinya, jar sidin, paraya aku menyampaikan, ikam sudah membaca kalo hadis-hadis itu. Artinya, bila ikam handak tahu apa nasihatku, apa nasihat Quran, apa nasihat hadis, itulah nasihatku. Artinya, selama ini, jar sidin, ikam sudah membaca kalo hadis-hadis itu. Nah, lalu mungkin kita akan menjawab, wahai imam, kami masih belum tahu apa nasihat nang disampaikan di dalam hadis Nabi. Kan kaya itu kita menjawab, karena sidin betakun. Ujar sidin, bila ikam handak minta nasihatku, kada usah repot-repot, ikam sudah membacai kalo sidin hadis Nabi. Bila kita jawab, belum, wahai imam, ulun belum membacai hadis Nabi, langsung sidin menyambar dengan pertanyaan berikutnya. Ujar sidin, kalau hadis-hadis itu belum kamu baca, selama ini umurmu dipakai apa? Lamun hadis tu sidin belum ikam baca jua, lalu selama ini ikam apa? Kada kah? Itu awal pembukaan dari kitab ini. Nah, terakhir ditutup oleh Imamul Ghazali sebelum doa, ulun baca percepat. Ujar Imam Ghazali, "Lau an isma' minni kalaman akhar wa tafakkar fihi hatta tajida khalasan." Ujar Imam Ghazali, "Lau annaka ukhbirta anna sultana ba'da usbu'in yaji'uka zairan, i'lam annaka fi tilkal muddati la tashtaghilu illa bi islahi ma alimta anna nadhara sultan sayaqa'u alaihi au minas thiyabi wal badani wad dari wal furush wa ghairiha." Bila kamu, ini kita berataan, ujar Imam Ghazali. Ini penutupan dari pembahasan ini. Ujar Imam Ghazali, kalau kamu dikabari bahwa tidak lama lagi seorang raja atau presiden akan datang ke kampungmu. Maka nang sibuk tu kena camat, lurah. Kaya apa caranya itu kampung dibagusi? Atau malam ni Guru Yanur handak datang ke Lobakung. Abut bubuhan sidin. Membersihi halaman karena tamu pacang datangan. Membersih, maanui lampu. Kaya apa caranya di sini dilihat bagus. Tapi kita kada tahu tu tumpukan nang ada dalam situ nah. Nang apa-ngapa nang di sini angkati dulu berataan, tumpuki. Karena orang kada melihat jua di situ. Nang penting nang dilihat orang ni baiki. Karena bila kita tahu tamu pacang datangan ke halaman ini, nang penting halaman ini dulu lah bagus. Itu pikiran kita. Sekarang ujar Imam Ghazali, itu pemahamannya lah. Kalau ulun jabarkan satu persatu per kalimat, maksud sultan tadi nang menyiapkan rumah, menyiapkan kendaraan, menyiapkan permadani. Intinya kita bila dapat kabar orang besar datang, maka kita mempersiapkan tempat yang pacang dilihat orang itu. Wal an, sekarang sidin pikirkan. Ulun jabarkan keseluruhan lah, karena ini kalau tidak khilaf sudah dibaca di minggu yang lalu. Karena ini akhir, kita ambil keberkahan, kita baca sedikit. Dan sekarang jar sidin pikirkan bahwasanya Allah Ta'ala itu memandang kepada hati hamba, bukan fisiknya. Jika kamu tahu Allah memandang kepada hati seseorang, maka seharusnya seseorang itu memperbaiki hatinya dan berusaha kaya apa sesuatu nang dipandang Tuhan tu bagus terus. Karena kita ni nah, malam ni nah, kaya apa caranya supaya bagus. Bila urang bulikan, handak kaya apa lagi taudarnya di sini. Macam-macam balok lah batumpuk. Nang mobil balakar tahalang-halang, ambulan tahalang, kemana arahnya itu kada peduli, karena urang kada datang jua. Tapi begitu urang datang, kita siapkan. Nah, sekarang Allah Ta'ala memandang ke hati kita dan tidak akan pernah stop. Sepanjang umur ke situ Tuhan pandang. Maka jar Imam Ghazali, seberapa serius kita memperbaiki hati, nang mana hati kita itu adalah wadah Allah melihat kita. Lalu beliau katakan, Nabi SAW bersabda, Innallaha la yanzuru ila suwarikum. Allah tidak memandang kepada rupa kalian, wala ila a'malikum, dan tidak juga kepada amal kalian, walakin yanzuru ila qulubikum wa niyatikum, tetapi Allah memandang kepada hati dan niat kalian. Wa in aradta ilma ahwalil qalbi fanzur ilal Ihya wa ghairihi min musannafati, wa hadzal ilmu fardu ainin wa ghairuhu fardu kifayatin illa miqdara ma yuadda bihi faraidullah, yuwaffiqallahu ta'ala hatta tuhassilah. Ujar Imam Ghazali, apabila kamu ingin lebih detil mengetahui ilmu yang berkaitan dengan hati, maka lihatlah kitabku Ihya Ulumuddin. Mudahan suatu hari Allah memberikan kita kesempatan bisa belajar kitab Ihya. Kitab yang ditulis Imam Al-Ghazali. Nah, kita bila handak membaca ini, kita membaca Bidayatul Hidayah dulu. Kemudian kita membaca kitab Imam Ghazali yang namanya Minhajul Abidin, membaca Raudhahnya Imam Ghazali, dan kemudian ditutup dengan kitab Ihya Ulumuddin Imam Ghazali. Kitab Ihya adalah kitab yang sangat besar pengaruhnya terhadap agama ini, para jamaah. Sampai-sampai ulama mengatakan, ada sebagian ulama mengatakan hampir-hampir kedudukan Ihya ini seperti Quran. Tapi bukan Quran lah. Hah? Kada ayyakuna Ihya Qur'anan. Karena saking di dalam Ihya itu membahas tentang seluruh seluk-beluk yang berkaitan dengan keselamatan manusia yang bersumber daripada Al-Quran dan hadis-hadis Nabi. Jadi kedudukan Ihya ini sangat luar biasa. Singkatnya, yang terakhir, warrabi alla tajma'a minad dunya aktsara min kifayati sanah. Kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'iddu li ba'di hujuratihi wa qala Allahumma ja'al quta ali Muhammadin kafafa. Wa lam yakun yu'iddu dzalika li kulli hujuratihi bal kana yu'idduhu liman alima anna fi qalbiha dha'fan. Wa amma man kanat sahibata yaqin fama kana yu'iddu laha illa quta yaumin aw nisfin. Nah, pesan terakhir yang diberikan Imam Ghazali dalam kitab ini adalah, belajarlah untuk apabila kamu mencari harta, maka cukuplah kamu cari harta yang cukup untuk hidup setahun. Nah, ini kalau nya mau umpati mulai akhir nih, nya bingung kena. Padahal Imam Ghazali ini sedang, apa bahasa wahini nih, mendidik, melatih kita. Masalah sugih atau kada tuh urusan kena dulu. Tetapi belajarlah untuk merasa cukup dengan apa nang Tuhan bari. Bila sudah ilmu tuh kita dapat, merasa cukup dengan pemberian Tuhan, merasa ridho dengan apa yang diberi Tuhan, imbah tuh mara ha sugih lagi. Karena sugih dan kada bagi orang yang begini sudah kada ada bedanya. Kemiskinan kada maulah inya menggerutu atau mengomel, kekayaan kada maulah inya sombong. Jadi kita mesti berlatih. Makanya Nabi itu diceritakan oleh Sayyidah Aisyah, terkadang selama beberapa bulan dapur Nabi itu kada banyala daripada zuhudnya kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita berdoa mudahan nang hadir sugih berataan. Nah, tapi kesugihan nang kada melalaikan dari Tuhan. Sugih nang kada lalai, mun sugih lalai repot jua. Sugih nang kada lalai. Ujar Habib Muhammad, orang yang sudah bujur-bujur menjalankan apa nang Imam Ghazali sampaikan ini, maka mereka sampai ke satu derajat, ujar Habib, inya lebih berharap dengan apa nang di sisi Allah ketimbang duit nang ada di bajunya. Dan inya lebih berharap dengan kasih sayang dan kesembuhan yang datang dari Allah ketimbang obat yang ada di tangannya. Bukan kemudian berdoa supaya sembuh obat kada diminum, bukan. Inya menjalankan asbab, tetapi keyakinannya kepada Allah itu kuat. Makanya nanti di akhir doa, Imam Ghazali berdoa kepada Allah, "Ya Allah, jadikan kami orang yang kuat di dalam bertawakal dan bersandar kepada Pian." Ada para ulama nang duit sebanyak apapun di awaknya, inya kada banyak baharap di situ, kada banyak basandar. Karena inya sadar apa nang ada di awaknya bisa aja hilang. Makanan nang di parut ja bisa temuntahakan, apalagi nang belum sampai ke muntung. Maka ditutup oleh Imam Ghazali dengan doa. Ujar sidin, "Inni katabtu fi hadzal fasli multamasatika, fayanbaghi laka an ta'mala biha, wa la tansani fiha min an tadhkurani fi salihi du'aik." Ujar Imam Ghazali, aku telah menuliskan di dalam pasal ini apa-apa yang kamu minta, maka hendaklah kamu mengamalkan apa yang aku tulis, dan jangan lupakan aku untuk disertakan di dalam doa-doa yang kamu baca. Wa amma du'a alladzi sa'alta minni fatlubhu fi da'watis sihah. Fi da'watis sihah. Adapun doa yang kamu tanya aku, doa apa yang harus kubaca, maka ujar Imam Ghazali, carilah doa itu di dalam kitab-kitab yang sahih. Cari di Sahih Bukhari, di Muslim, di Ibnu Hibban, di Ibnu Huzaimah. Sekarang para jamaah, kalau pian bulik besok, lusa atau kapanpun, pian cari di Aziz atau di Gramed atau di Shopee atau Tokopedia. Ketik buku namanya Al-Azkar. Ini adalah hadis buku yang berisi doa-doa yang bersumber dari Nabi Muhammad. Kaya apa bila kita masuk rumah, kaya apa bila hari hujan, kaya apa bila kita takut sesuatu, kaya apa bila kita, semua doa-doa itu bersumber dari Nabi. Kitab namanya Al-Azkar dan itu sudah banyak diterjemahkan. Cari aja di Shopee, cari aja di Tokopedia. Al-Azkar karangan Al-Imamun Nawawi. Saking pentingnya kitab ini, sampai ulama berkata, "Bi'id dar washtaril azkar." Jual rumahmu, tukari Al-Azkar. Ayo. Siapa wahini hakun bejual rumah menukar kitab? Berarti apa? Berarti saking pentingnya kitab ini, sampai ulama mengatakan, jaka ikam kada kawa beisi kitab ni kecuali bejual rumah, jual. Jadi para jamaah, sekarang kita kada harus bejual rumah. Karena harganya paling 100 ribu, paling 100 lebih kada sampai, kira-kira 200 ribu. Nama kitabnya Al-Azkar, karena di dalam kitab ini adalah doa-doa yang bersumber dari Nabi. Kalau pian mati, ini buku kada dikubur, tetapi dibaca oleh anak cucu pian. Jadi kalau bisa, kalau ada rezeki, tukar kitab namanya Al-Azkar yang ditulis oleh Imam An-Nawawi. Baik. Kita berdoa dengan doa yang dibaca Imamul Ghazali. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjaga kita berataan, terutama ulama-ulama kita, dan terkhusus ini tahun 2023 menjelang 2024. Ulun kada bicara politik di sini, tetapi ulun ingin ingatkan pian semua, mudah-mudahan kita masyarakat nang tekumpul malam ini rami dengan berbagai latar, berbagai suku, semua bekumpul sebagai umat Nabi, mudahan jangan sampai kita dipecah belah urang. Dan hati-hati, zaman ini yang paling banyak meolah kita pecah belah ini adalah habar nang kada bujur nang sampai ke kita. Misalnya pian handak mengetahui Guru Yanur, bakawan, begaul, nilai. Jangan menilai urang dari pandir urang. Pian handak tahu Guru Sirat tu kaya apa? Bergaul, bakawan, tahu pian kaya apa Guru Sirat. Jangan mendengar Guru Sirat dari muntung urang. Apalagi urang tu kada katuju lawan Guru Sirat. Nang ini didangar kaya apa Guru Sirat itu, ya kada bagus kisah nang keluar. Sebelum ulun tutup dengan doa Imam Ghazali, ulun sedikit bekisah. Diceritakan oleh Khatib Al-Baghdadi bahwa pernah suatu hari ada nama ulama namanya Abdullah bin Mubarak. Beliau ini datang ke Syam. Syam itu sekarang termasuk Syria, termasuk Lebanon, itu Syam. Ketika aku datang ke Syam, aku, jar sidin, mendatangi Al-Imamul Auza'i. Imam Auza'i ini, para jamaah, adalah ulama besar. Sampai ulama mengatakan Imam Auza'i ini pada hakikatnya beisi mazhab sorang, mazhab Al-Imamul Auza'i. Nah, Imam Auza'i saking alimnya didatangi oleh Abdullah Mubarak ke Beirut. Waktu itu beliau ada di Beirut, di Lebanon. Begitu aku sampai ke sana, maka kemudian Imam Auza'i memandiri aku. Ya Khurasani, ai urang Khurasan. Aku bepesan lawan ikam, hati-hati ikam lah dengan seorang lelaki yang berada di Baghdad. Di Irak lah, di Irak, di Kufah. Hati-hati ikam dengan seorang laki-laki yang bernama Abu Hanifah. Kenapa? Fa innahu mubtadi, itu ahli bid'ah. Ujar Imam Auza'i. Berarti Imam Auza'i ketika didatangi ulama lain, ujar sidin kepada ulama ini, ikam hati-hati dengan orang yang namanya Abu Hanifah, itu urangnya menyenyalah. Jangan ambil ilmu dari inya. Lalu Imam Abdullah bin Mubarak ini bingung. Apa yang harus kuwaspadai dari Abu Hanifah? Perasaanku Abu Hanifah ini baik-baik aja. Lalu aku bulik ke rumah, aku ambil kitabnya Abu Hanifah. Aku baca sebuting-sebuting isinya. Menurutku bagus-bagus saja, kada ada masalah. Lalu aku datang kepada Imam Auza'i membawa kitab ini. Waktu itu Imam Auza'i sedang azan. Sidin azan, sidin imam. Tu urang bahari kada gengsi, meskipun alim, beisi mazhab, tapi azan dan imam. Begitu aku datang, sidin tuntung azan, aku berdiri di higa sidin sambil memingkuti kitab Abu Hanifah. Ini kitab Abu Hanifah. Lalu sidin betakun setelah tuntung azan. Tuntung azan, sidin sembahyang sunnah. Tuntung sembahyang sunnah, melihati buku itu. Sidin betakun, "Buku apa di tangan ikam?" Kujulung. Lalu sidin membaca. Kada terasa, handak betetangah jam membaca tu sidin. Kada ingat lagi pada qomat. Imbah azan ni nah, membaca buku ni keasikan, kada ingat lagi di qomat. Sampai ditagur, "Wahai imam, sudah waktunya kita qomat." Oh, izin, astagfirullah. Julung sidin buku, lalu sidin qomat, lalu sidin jadi imam. Tuntung sembahyang, lalu sidin betakun, "Eh, sidin, buku itu tadi siapa nang maulah? Siapa nang menulis?" Lalu aku katakan, "Wahai imam, buku itu ditulis oleh Nu'man." Nang menulis di buku ni namanya Nu'man bin Sabit. Ujar sidin, "Ikam lah kupadahi, bila ikam tatamu urang ini, tuntut ilmu banyak-banyak datang di inya." Kenapa? Aku sin heran dengan luasnya ilmunya dan kuatnya argumentasinya yang ditulis di kitab itu. Ikam sin bila tatamu urang ni, pingkuti bujur-bujur dan banyaki menuntut ilmu. Lalu ujar sidin, "Wahai imam, urang nang pian suruh ulun belajar lawan sidin, ya ini urang nang pian padahi ulun jangan mendatangi sidin. Nang tadi tu pian padahi ikam hati-hati lawan Abu Hanifah. Abu Hanifah tu gelarnya, ngaran sidin ya Nu'man." Langsung Imam Auza'i berkata, "Astagfirullah, aku meminta ampun sini." Kenapa? Rupanya habar nang sampai ke aku ni salah. Lalu kemudian beliau katakan, ini cerita dinukil di dalam kitab Tariqul Ulfah yang ditulis oleh Abdul Fattah Qudaish Al-Yafi'i. Beberapa tahun kemudian aku bahaji, ternyata di Mina aku bertemu dengan Abu Hanifah duduk bersebelahan kaini lawan Imam Auza'i. Bersebelahan. Di saat itu Abu Hanifah menyampaikan ilmu, Auza'i mendangarakan. Auza'i ini mendangari Abu Hanifah bapandir, nyampaikan ilmu. Kulihati Imam Auza'i ini cangang lawan Abu Hanifah. Kaya kagum. Begitu tuntung, aku paraki, "Wahai Imam, kayapa menurut pian Imam Abu Hanifah itu?" Jadi ujar Imam Auza'i, "Kada kusangka ilmu yang keluar dari mulutnya jauh lebih luas dari apa yang dia tulis dalam kitabnya. Dan aku sin iri dengan lelaki ini." Kenapa? Karena sempurnanya akal dan luasnya ilmu. Tuh, ulun menceritakan ini adalah sekelas Imam Auza'i aja itu bisa tasalah bersikap karena salahnya habar nang sampai. Itulah yang terjadi dengan kita hari ini terkadang. Jadi jangan sekali-sekali menilai kehormatan umat Nabi ini hanya dari habar nang masuk tanpa kita bujur-bujur mengklarifikasi habar tu bujur kah kada. Paham maksudnya tu lah? Nah, jadi setelah ini jangan lagi menilai orang tu dari habar. Bila apa-apa tu langsung belajar, datangi, bergaul supaya kita tahu. Baik, kita tutup doa ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. اللهم يا واجب الوجود، يا واهب الخير والجود، أفض علينا أنوار رحمتك ويسر لنا الوصول إلى كمال معرفتك. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا ولا معرفة لنا إلا ما ألهمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إني أسألك من النعمة تمامها. Ya Allah, kami meminta kepada Pian nikmat yang sempurna. ومن العصمة دوامها, dan kami meminta perlindungan yang berterusan. Artinya mudah-mudahan Allah melindungi kita terus-menerus. ومن الرحمة شمولها, dan kami meminta rahmat secara keseluruhan. ومن العافية حصولها, dan kami meminta kesehatan dan keselamatan. ومن العيش أرغده, dan kami meminta kepada Pian, ya Allah, kehidupan yang menyenangkan atau menggembirakan. ومن العمر أسعده, dan kami meminta, ya Allah, kepada Pian umur yang penuh dengan keberuntungan. ومن الإحسان أتمه, dan kami meminta, ya Allah, kebaikan yang sempurna. ومن الإنعام أعمه, dan kami meminta nikmat yang menyeluruh. ومن الفضل أعذبه, dan kami meminta kepada Pian karunia yang menyenangkan. ومن اللطف أنفعه, dan kami juga meminta kepada Pian kelemahlembutan yang bermanfaat bagi kami. ومن العفو أجمعه, dan kami meminta, ya Allah, kepada Pian ampunan secara keseluruhan atas dosa-dosa kami. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. Ya Allah, jadilah penolong bagi kami dan janganlah Engkau menjadi musuh kami. Maksud menjadi musuh ini adalah jangan sampai kita menjadi pengikut syaitan sehingga kemudian kita menjadi musuh Allah sebagaimana syaitan menjadi musuh Allah. اللهم اختم بالسعادة آجالنا. Ya Allah, tutuplah umur kami ini dengan keberuntungan. وحقق بالزيادة آمالنا. Ya Allah, kabulkan segala keinginan kami dan berikan kami lebih dari apa yang kami inginkan. وأقرن بالعافية غدونا وآصالنا. Dan ya Allah, berikan keselamatan, keafiatan di setiap pagi dan sore kami. واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا, dan kembalikan kami kepada rahmat-Mu, ya Allah. Jadikan rahmat-Mu sebagai tempat kembali kami. اللهم اصبب سجال عفوك على ذنوبنا. Ya Allah, tumpahkanlah guyuran ampunan-Mu atas dosa-dosa kami. ومن علينا بإصلاح عيوبنا, dan berikan kami karunia sehingga mampu memperbaiki segala kekurangan-kekurangan kami. واجعل التقوى زادنا, jadikan takwa sebagai bekal kami. وفي دينك اجتهادنا, ya Allah, berikan kami kesungguhan untuk menjalankan agama-Mu. وعليك توكلنا واعتمادنا, dan ya Allah, jadikan kami dan berikan kami kemampuan sehingga benar-benar bisa bertawakal dan bersandar hanya kepada-Mu. وإلى رضوانك معادنا, dan ya Allah, jadikan surga sebagai tempat kembali kami. اللهم ثبتنا على نهج الاستقامة. Ya Allah, tegakkan kaki kami di dalam jalan istiqamah. وأحللنا دار المقامة. Ya Allah, tempatkan kami di negeri yang mulia. وأعذنا في الدنيا من موجبات الندامة يوم القيامة. Ya Allah, berikan kami perlindungan di dunia, jauhkan kami dari perkara-perkara yang akan membuat kami menyesal di hari kiamat. وخفف عنا ثقل الأوزار. Ya Allah, ringankan bagi kami beratnya dosa. وارزقنا عيشة الأبرار. Berikan kami kehidupan orang-orang yang baik. واكفنا واصرف عنا شر الأشرار. Dan jauhkan kami dari kejahatan orang-orang yang jahat. وكيد الفجار. Dan juga tipu daya orang-orang yang tidak baik. وأعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وإخواننا ومشايخنا. ومشايخنا من النار. Ya Allah, bebaskan kami, orang tua kami, saudara dan guru-guru kami dari api neraka, برحمتك يا عزيز يا غفار, dengan rahmatmu wahai Allah yang maha mulia lagi maha pengampun, يا كريم يا ستار, wahai Allah yang maha mulia lagi maha menutupi aib, يا حليم يا جبار, wahai Allah yang halim, ya jabbar, wahai Allah yang maha perkasa, ya Allah, ya Allah, يا أرحم الراحمين، ويا أجود الأجودين، ويا راحم الفقراء والمساكين. اللهم أصلح، اللهم انصر، اللهم انصرنا والمسلمين، اللهم انصرنا والمسلمين، اللهم انصرنا والمسلمين، وانصر إخواننا في فلسطين ومصر وسوريا ويمن وفي سائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح من في صلاحه صلاح للإسلام والمسلمين، وأهلك من في هلاكه صلاح للإسلام والمسلمين. رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. يا رب شتت شملهم، يا رب فرق جمعهم، يا رب قلل عدهم، واجعلهم في الغابرين، ولا تبلغهم مراد، ونارهم تصبح رماد. بكاف ها يا عين صاد بالحال ولوا خائبين. Ya Allah, berikan pertolongan kepada saudara-saudara kami yang ada di Palestina. Ya Allah, berikan pertolongan kepada saudara-saudara kami yang ada di Palestina. Ya Allah, berikan pertolongan kepada saudara-saudara kami yang ada di Palestina. Ya Allah, berkahilah perjuangan mereka, berikan pertolongan kepada mereka, ya Allah. Berikan pertolongan kepada mereka, ya Allah. Berikan pertolongan kepada mereka, ya Allah. Hancurkanlah musuh-musuh yang menyakiti dan menyiksa serta menganiaya mereka, ya Allah. يا أرحم الراحمين ويا أجود الأجودين ويا راحم الفقراء. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا رحمة الدنيا والآخرة. برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Alhamdulillah, selesai kita membaca sebagian daripada doa Imamul Ghazali di akhir kitab Ayyuhal Walad. Mudah-mudahan apa yang beliau minta ini dan kita masuk ke dalam apa yang beliau minta, mudah-mudahan permintaan-permintaan beliau itu diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala dan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ulun cukupkan sampai di sini. Insya Allah selanjutnya kita akan mendengarkan nasihat dari guru kita Ustadz Muhammad Yanur. Waktu tidak terbatas, mudah-mudahan beliau diberikan kesehatan dan waktu kepada beliau kita persilahkan. اللهم صل على سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraib serta para tuan-tuan guru, bil khusus kepada khadimul majlis dan juga yang terhormat sahibul majlis, Bapak Haji Fuad Fakhruddin, mudahan hajat sidin kabul. Pian-pian sabarataan yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah. Kada bulik dari tempat ini, melainkan dosa-dosa kita barataan dihapuskan oleh Allah. Alhamdulillah, tadi guru kita sudah menyampaikan panjang lebar mengenai kitab Ayyuhal Walad yang dikarang oleh Imamul Ghazali, yang sebagai wali, sebagai ulama yang sangat luar biasa mengobati kepada penyakit hati kita manusia ini. Dan dalam kesempatan yang mulia ini, alhamdulillah, walaupun kita sudah berada di luar daripada bulan Maulid, di mana-mana orang masih memperingati Maulid. Amunnya nang arba'in belum habis lagi sapalih. Nang 40 malam. Alhamdulillah, malam ini pun kita bakumpul untuk merayakan Maulidnya Nabi jua. Kita baharap melewati peringatan Maulid, perayaan Maulid ini gembira, himung hati menyambut Rasulullah. Mudahan ini menjadi wasilah kita bahagia dunia akhirat. Kenapa dikatakan demikian? Karena sekelas Abu Lahab, urang nang kaya Abu Lahab, nang nyata-nyata kafir, dicela di dalam Quran, bila malam Senin, hari Senin, dapat keringanan. Barakat napa? Gembira dengan lahirnya Nabi. Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada. Ata annahu fi yaumil itsnaini daima yukhaffafu anhu lissururi bi Ahmada. Fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhida. Idza kana hadza kafiran jaa dzammuhu. Amun nang nyata-nyata kafir ini nah, jaa dzammuhu, yang mana celaannya itu nampak bitabbat yadahu, dalam surah Tabbat Yada, nampak ngaran sidin tu disambat. Fil jahimi mukhallada, dalam naraka kekal abadi sidin. Ata annahu fi yaumil itsnaini daima, tapi bila datang hari Senin, malam Senin, hari Senin, yukhaffafu anhu, diringankan adab sidin. Kanapa maka kaitu? Lissurur bi Ahmada, karena sebab gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Coba pian bayangkan, Abu Lahab tuh kaya apa kada baiknya. Mantipuk ngaran sidin kena sambat di Quran. Sajahat-jahatnya urang kita, cek pang ngaran pian adalah di Quran. Tuhan manyumpahi pian adalah. Tabbat yada Palui wa Tulamak wa Garbus adalah. Dada. Orang bezina disambat Tuhan umum ja, az-zaniyatu waz-zani, maling, as-sariqu was-sariqatu. Nang maksiat lainnya disambat umum ja, tapi Abu Lahab salah satu nang disambat Tuhan, mantipuk disambat. Tabbat yada Abi Lahab. Calaka Abu Lahab. Kada hanya sidin, wamra'atuh, bininya pun calaka jua. Tapi secelaka-celakanya Abu Lahab, bila datang malam Senin, hari Senin, yukhaffafu anhu, diringankan adab sidin. Sampai ada yang mengatakan sidin tu nginum susu bila malam Senin, hari Senin. Minum susu sidin. Sebabnya apa? Cuma satu, lissurur bi Ahmada, karena gembira dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, Abu Lahab tu pian jakanya kawa tu hari tu ulahnya Senin beumuran. Nyamannya kada sakit. Bila malam Senin, hari Senin, ranai sidin, nginum susu nenen sidin. Han. Inum banyu susu sidin bila malam Senin. Jadi mun bahasa kami, kahandak Abu Lahab tu kahandak sidin hari Senin tarus pang. Hari Senin beumuran. Jakanya Tuhan tu ngabulkan leh, Abu Lahab ai nyaman sorangan. Kami di Kalua bangkrut. Nah, karena pasar Kalua tu hari Kamis. Mun Senin beumuran Abu Lahab ai nyaman, kami kasian kawa bedagang. Nah, yang kita garis bawahi apa? Abu Lahab dapat kegembiraan, dapat kenikmatan berkat gembira dengan lahirnya Nabi Muhammad. Sekarang kita pikirkan, fama dhannu bil abdil ladzi kana umruhu bi Ahmada masruran wa mata muwahhida. Coba kita pikirkan apa yang akan Allah berikan kepada seorang hamba nang lagi hidupnya sudah beriman, nang lagi hidupnya matinya beriman, lagi hidupnya senang dengan lahirnya Nabi Muhammad. Apa yang akan Allah berikan hadiah kepada kita? Kita nang Islam, mudahan sampai mati kita beriman, gembira kita dengan lahirnya Nabi Muhammad. Apa kira-kira hadiah dari Allah yang Allah berikan kepada kita? Tentunya lebih harat daripada nang diberikan Tuhan lawan Abu Lahab. Nah, itu kita berharap berataan melewati peringatan Maulid, melewati perayaan Maulid ini, mudahan ini jadi wasilah Allah membahagiakan kita dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang ulun hormati rahimakumullah. Satu-satunya manusia di dunia ini nang paling sempurna cuma Nabi Muhammad. Dari segala aspek, dari segala macam tinjauan, kita tinjau dari arah sini, kita cek arah sini, kita teliti arah sini, arah manapun pian meneliti, dari segi apapun yang sempurna cuma Nabi Muhammad. Mau kabungasannya, Nabi Muhammad nang paling bungas sudah. Ibarat sebuah lingkaran, Nabi Muhammad tuh hibak lingkaran tuh kabungasan sidin aja. Dibalah lingkaran tuh saparu, saparunya unjuk wan Nabi Yusuf. Saparunya dibagi ke seluruh alam lalaki bibini. Nah, makanya ibu-ibu nih, mun jangan pina marasa pamungasnya di kampung. Saurang bungas di kampung, bacaramin ka kota. Asa bungas saja di kota, caramini lawan selebritis kita. Pian lawan Ashanti, mana bungasnya dua? Bini Anang Hermansyah tah. Nah, lalakian, nah, pina marasa asa gagah awak, jangan pina sombong, caramini muha lawan Verrell Bramasta. Mana gantengnya pian lawan Verrell? Verrell tuh orangnya tinggi semampai, rambutnya bagus, nih, kaningnya tabal. Bagus kaning sidin, kada bakilok-kilok, kada. Hidung mancung, luangnya halus, bibir tipis, kulit putih, bacampur habang-habang, dada baisi, parut kimpis. Itu lalakian nang bagus. Nah, lain kaya kita nih, kita parut ganal, dada kimpis. Nah, ini nih ngalih banar kita nih, PPBI, Persatuan Pria Buncit Indonesia. Ngalih banar kita, parut rata-rata bukah ke sini nah. Parut baganal, dada kimpis, urang parut anu dada kancang, parut kimpis baturang. Nah, kadada nang paling bungas kecuali Nabi kita Muhammad. Sampai ada sahabat itu ditakuni lah, kalau kada salah Abu Hurairah, "Ya Aba Hurairata, akana wajhu Rasulillahi kasaifi?" Apakah wajah Nabi Muhammad itu kaya pedang? Berkilaunya maksudnya. "La," jar Abu Hurairah, "bal ka'anna syamsa tajri fi wajhih." Nabi Muhammad itu wajah sidin kaya matahari nang bajalan. Wah, kaya apa yo tarangnya, bungasnya Nabi kita kada sakira dah. Kabungasannya Nabi Muhammad nang manang, harat suaranya Nabi kita nang manang. Kehebatan beliau dalam peperangan, strategi peperangan, Nabi kita nang paling harat. Kejeniusannya, kealimannya, kepintarannya, kecerdasannya, Nabi kita Muhammad nang manang. Kegagahannya, kemudian kabisaan sidin dalam apa namanya, maanui bini sidin tah. Jaka mamimpin bini sidin, kaya apa caranya, itu Nabi nang paling ahli. Termasuk dalam dunia perpolitikan, ahli politik manapun tidak akan pernah bisa mengalahkan hebatnya politik Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ambil satu kesimpulan, tidak ada yang sempurna mulai sejak zaman dulu kala sampai kapan saja kecuali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apalagi pian di akhir zaman nih handak cari nang sampurna, oh lapah. Pasti banyak nang kurang di akhir zaman nih, khususnya dalam ampat macam. Itu di akhir zaman ini pian lapah mancari nang sampurna. Kita ni mun bakahandak, handak ai sampurna, cuma kada kawa. Tuhan maulahkan hudah saraba kakurangan, ngalih ai. Muha kurang, akal kurang kita ni. Kahandakan muha tu handak ai hidung ni mancung, tapi Tuhan maulah timek mapa. Sanuhan mancung, luangnya ganal, han bapa pulang. Ada ha kurangnya. Handak ai sampurna, tapi kada kawa. Beda dengan Nabi kita, "Khuliqta mubarra'an min kulli aibin, ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Nabi itu diciptakan bebas daripada cela, tidak ada aib, tidak ada kekurangan. "Ka'annaka qad khuliqta kama tasya'u." Seakan-akan, wahai Rasulullah, pian itu ma-request sorangan. Ngerti lah ma-request sorangan, bakahandak saurang. Ya Allah, hidung kaya ini, ya Allah, muha kaya ini, ya Allah, awak kaya ini. Modelnya tuh kaya itu. Karena tidak ada cela sedikit pun. Itulah Nabi kita Muhammad. Sisanya penuh dengan kekurangan, apalagi di akhir zaman mendekati kiamat. Dalam kesempatan malam hari ini, kita beristifadah, sama-sama mengambil faedah dengan pelajaran yang pernah diajarkan oleh seorang ulama besar kita Indonesia kepada anak murid beliau. Siapa beliau? Hadratus Syekh Kiai Haji Maimun Zubair rahimahullahu taala. Almarhum Kiai Haji Maimun Zubair, beliau pernah memberikan nasihat kepada anak muridnya dan dicatat oleh anak muridnya ada empat. Kenal kada pian Kiai Maimun Zubair? Kiai Maimun Zubair, kenal kada? Yang tuha sidin, kaning sidin behuban. Tapi sidin ini orangnya cinta banar lawan Sayyidah Khadijah. Bila disyairkan, "Sa'duna fid dunya فوزنا في الأخرى. Itu bila dengar syair itu semangat sidin. Membaca manakib Siti Khadijah tu seminggu tu hakun paling kada sekali. Bisa dua kali dibulik-buliki sidin saking cintanya dengan Sayyidah Khadijah. Sampai akhir hayatnya pun wafat dimakamkan di Ma'la, di komplek pemakaman Sayyidah Khadijah. Mudahan nang balum jiarah ka situ lakas jiarah ka situ. Artinya pian bahaji baumroh kaya itu nah. Jangan mati kecuali sudah bahaji dan baumroh. Nya mun sudah kana undangannya nyaman ai. Mun sudah diundang, mun kada diundang parai. Julak kami tu sudah tuntung nyatur, lunas, mati. Nya undangannya kada sampai. Lunas dah julak nyatur, haraunya bini wara nang tulak, julak laki parai. Pasa dibadalkan. Dasar undangannya kada sampai manggawi ka situ. Ada orang wadah kami di Kalua tu jual sayur ja. Tulak haji mangajut. Kami gin takajut. Jual sayur sahari kada nantu ulihan takana 10.000 bahujung. Takana 20. Tu gin nukar gula rancak tahutang. Tiba-tiba tulak haji, takajut barataan urang. Di mana jalannya? Sidin dikawini oleh Pak Haji. Eh, bujuran. Pak Haji ini handak tulak haji dua laki bini. Pas bini sidin mati. Lalu sebelum tulak haji itu cari bini bahasa sidin. Kawin, mamilih acil sayur. Ha, kada nyanyangka acil. Nya acil sayur nih ngalih ai. Cuman sapalih pang lah, kada barataan lah, minta maaf ja lah. Nya ada nah jual sayur tu duduk kaini rajin nah. Nah aja. Maka basalawar duduk kaini. Kada sadar tampurung balikap tu kalihatan. Baingat cil ai bila duduk bajualan sayur tu baingat jangan nang kaya itu. Kasian nang batutukar. Nang batutukar ni handak ai lawas, haan apa mun pemandangan yang sangat indah. Ai itu tu la ilaha illallah. Han tulak sidin mangajut-ngajut sidin. Nah itu kisah nyata cil ai di Kalua kajadiannya. Ada jua wadah kami itu nang tulak haji bajual jaring ja, jual jaring jengkol, jual jaring ja 5.000 satakar, tulak haji sidin. Tapi kabun jaringnya jual sidin. Nah, itu kisah nyata jua. Di Kalua jua kajadiannya. Tulak haji berkat bajual kabun jaring. Ada jua kajadiannya. Nah, alhamdulillah tah, mun dasar nasibnya pian, dasar undangannya sampai, pasti bahaji baumroh. Mudahan ai nah hadir barataan ni nah kada mati kecuali sudah bahaji dan baumroh. Bisa aja kena umpat Haji Fuad kah, seta. Nah, bila Haji Fuad kana nang anunya, inta gratisakan saikong badua han. Banyak haji ai tu nang mendaftar 100 ekong gratis kan kaya itu lumayan. Mudahan. Semalam taimbai kami anu pas handak tawaf taimbai lawan guru, lawan Haji Fuad pas bahaji tadi. Bahaji tadi guru sudah babaris dah pasukan handak anu, handak tawaf ifadah. Kami hanyar sampai ka WC. Tadudi kami, tadudi. Kal anu apa antriannya tadudi. Tadahulu buhan sidin. Jadi alhamdulillah ya imbah sumbayang hari raya hanyar bulikan ka hotel tah. Manyanyawatakan alhamdulillah. Jadi 2022 kan ulun kada jadi bahaji semalam. 2023 alhamdulillah. Ada 2022 tadi asanya niat ka tanah haram layau ka tanah halal. Napa di bandara Jakarta ditutup. Jadi tulak ka Bali kami. Akhirnya niat tulak ka tanah haram pas ka tanah halal. Ya Allah, di bandara Bali pian hanyar sampai sudah disuguhkan pemandangan yang sangat indah. La ilaha illallah. Di muka ulun, ulun jujur ja, ulun kada munafik lah. Ulun kada munafik. Ni jujur ja nah. Di muka ulun orang Eropa. Ngaran penerbangan internasional ada orang Eropa. Jaka basalawar handap masih mending bacawat. Handap, Pak. Kada diitihi barangnya baik banar. Paksa ai maitihi. Di muka ulun jua tanpa sensor kaya apa? Waluh babuangan. Jadi hati ini batagur jua, dosa, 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 Nur ai, dosa. Batunduk ulun. Ya Allah, ampuni dosa ulun ya Allah, astagfirullah. Nah, orang-orang bamaksiat tu mun masih ingat di dosa tu berarti imannya masih lumayan. Batunduk aja Allah, astagfirullah, ampuni ulun ya Allah, kaini ya Allah. Jar nafsu, isuk deh ada lagi Nur ai jar. Baasa pulang mancangangi. Hanapa? Kada kawa ai. Nasib ja hati, niat handak ka tanah haram pas ka tanah halal. Ini kejadian nyata lo. Jadi nang beimbaian ulun tuh lo, guru ja, kayak apa pian ja, berenai ha ja ulun. La ilaha illallah, astagfirullah. Tapi alhamdulillah lah umat Nabi Muhammad nih, mun matanya melihat nang kada baik, matanya kada dicongkel. Coba pian umat-umat bahari zaman Bani Israel tuh. Bila mata ini berbuat maksiat, dicongkel, hanyar hilang dosanya. Untung umat Nabi Muhammad kada kaito. Jaka wayahini berlaku hukum bila melihat nang haram congkel, hakim tuh kada kacungkilan. Hari-hari ada tarus nang maantri minta congkel. Tapi umat Nabi Muhammad kada kaitu. Matanya melihat yang haram, bawa melihat tulisan Quran, hilang dosanya. Matanya melihat nang haram, bawa melihat muha tuan guru, hilang dosanya. Matanya melihat yang haram, bawa baudu, hilang dosanya. Alhamdulillah, itu umat Nabi Muhammad. Barakat napa? Kita baisi nabi nang dimuliakan. Akhirnya kita kecipratan jadi mulia. Yakunu khairal anbiya'i wa ummatuhu khairal umam. Nabi Muhammad nabi nang terbaik, maka umatnya jadi umat yang terbaik. Alhamdulillah. Dah, kembali ke kisah tadi. Jadi Kiai Maimun Zubair, beliau pernah mengatakan ke ini dengan redaksi bahasa Arab. La tatlub fi akhiriz zamani arba'atan falam tajidha, kata beliau. Di akhir zaman ikam jangan mencari nang ampat macam ini. Falam tajidha, maka pasti ikam kada tatamu, jar sidin. Ini berkaitannya dengan pembicaraan sempurna tadi lah. Artinya nang sempurna cuma Nabi Muhammad. Di akhir zaman banyak nang kada sempurna, apalagi nang ampat ngini nah. Jangan dicari, jar Kiai Maimun Zubair, nang ampat ni di akhir zaman. Ini kita nih akhir zaman nih. Satu, apa kata beliau? La tatlub sahiban bila aibin takun wahidan. Jangan ikam mancari kawan nang kadada bisi aib. Pasti ikam sorangan. Ini nang pertama, jangan mencari kawan nang kadada aib. Pahamannya napa? Di akhir zaman manusia ni banyak bisi aib. Di akhir zaman manusia ni banyak bisi kesalahan. Di akhir zaman manusia ini banyak memiliki kekeliruan. Amun pian handak mencari nang sempurna, tidak pernah salah, maka pian tidak akan pernah menemukannya. Mun pian kada tatamu, takun wahidan, pasti pian hidup sorangan. Kada pacang kawa bakawan. Kuler ja aku bakawan lawan si anu tu, urangnya pang katuju masang dadu. Aku kuler bakawan wan si anu tu, urangnya katuju badum. Ku kuler bakawan wan si anu tu, urangnya panyambatan. Aku kuler bakawan wan si anu tu, urangnya pangguringan. Ku kuler lawan si anu tu, urangnya kada pambarasih. Banyak aib itu, banyak. Mun kita handak mencari kesempurnaan, kada pacang dapat. Dari segi manapun, pasti kada pacang dapat pian. Sama pian handak cari pemimpin nang mungkin lah, artinya mencari pemimpin tu nang sempurna, nang kadada kekurangan, kada mungkin. Setiap orang nang jadi pemimpin, dalam pimpinannya pasti ada kekurangan. Kadang sidin hilapnya di sini, kadang hilapnya di situ. Nah, kaya itu. Makanya bagus banar nih bagi pemimpin-pemimpin tuh. Nih 2023 handak ampihan dah. Handak ampihan. Handak ampihan tuh bagusnya apa? Barilaan lawan rakyat. Ulah live streaming. Apa ngintu ngarannya? Headline news, apa? Headline news ja apa nang anu tuh, wawancara spesial tuh napa ngarannya ta? Jumpa pers. Wah. Ulah jumpa pers spesial. Spesial napa? Pengumuman minta rila. Saya sebagai Presiden Republik Indonesia, misal, saya ini selama memimpin mungkin banyak salah itu dan ini kepada seluruh rakyat Indonesia dari Sabang sampai Merauke, dari Nias sampai Pulau Rote. Saya menyatakan minta maaf yang sebesar-besarnya, setulus-tulusnya, jikalau selama kepemimpinan saya banyak kekurangan nang kada menyamankan ke hati rakyat. Misal kaya itu. Bagus banar pian. Karena kita ini pasti ada salah. Nah, kembali ke kata-kata beliau tadi. Amun kita mencari kawan nang sempurna, kada mungkin. Pasti kawan tuh banyak kekurangan. Apalagi pian handak mancari kawan hidup. Pahamlah kawan hidup? Kawan sakalambu. Kawan sakalambu, bini, binian cari laki, lakian cari bini. Amun pian mancari nang sampurna, saumuran kada pacang kawin. Bujang saumuran. Napa jar urang maka kada handak kawin? Aku jar sidin kada tatamu balum bibinian nang kaya Siti Hadijah. Mancari kaya Siti Hadijah. Bungas, sugih, katurunan urang baik, akhlak mulia, lapah cari di akhir zaman. Hen, cari Hadijah di akhir zaman ni uyuh. Biniannya pulang ditakuni, "Ikam napa kada kawin?" "Aku handak mancari lalaki nang kaya Nabi Muhammad." Beuh, kada pacang tatamu. Kadada nang sempurna pian, pasti memiliki kekurangan. Lalakian banyak bisi kekurangan, bibinian pun banyak bisi kekurangan. Sehingga kita berumah tangga tu disuruh saling melengkapi. Laki malangkapi bini, bini malangkapi laki. Laki butuh bini, bini butuh laki. Nah, kaya itu toh, sama pada membutuhkan. Kaya itu di rumah tangga toh. Jadi kekurangan laki disempurnakan bini, kekurangan bini disempurnakan laki. Sudah jua guru ai jar dua laki bini ni tatap kada sempurna karena tidak bisa memperoleh keturunan. Bininya paham, demi menyempurnakan keadaan, maka izinkan lakinya kawin lagi. Kawin lawan nang nomor dua, alhamdulillah bisi anak. Mulai sudah titik-titik kesempurnaan tu kelihatan. Pamulaan berumah tangga bahagia, tapi momongan belum dapat. Pas sudah kawin nang kadua lawan bini nang kadua, dapat momongan, bini kadua pulang mangaluh. Ujar bini nang kadua, "Ulun memang kawa memberi anak, tapi wahini ulun bapanyakit." Panyakitnya napa? Sakali bahubungan saminggu maarit sakitnya. Ada kanker, ada apa ngarannya, tumor di situ sadikit. Sakit bangat. Jadi jarnya bini, "Karena ulun kada kawa malayani pian, kami maizinkan pian manambahi lagi." Tiga sidin bisi bini. Alhamdulillah. Nah, nya bisa kaya itu, Bu ai. Hudah dua laki bini kada sampurna jua, tambahi pulang. Nah, jadi kedatangan yang terakhir ni menyempurnakan yang terdahulu. Nah, jadi ibu-ibu harus paham, nang datang ni bukan musuh, ini menyempurnakan kebahagiaan kita bersama. Setuju, ibu-ibu? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kada ja lo bakung. Karas jua lo bakung. La ilaha illallah. Ulun, Bu ai, ada bisi paguruan babini tiga. Jadi sidin tu bini pertama nang paling paham. Jadi sidin tu bisi pesantren, bisi majelis. Jadi bini pertama ni malihat laki ini maajar kada tapi konsen, kada tapi fokus maajar, banyak layau. Nyam bini sekolah pesantren jua, bini sidin sekolah di Pamangkih bahari. Jadi mandangar guru membaca kitab ni pina nyanyuk, peka bangat sidin. Kanapa, Yang, maka anu membaca kitab pina nyanyuk kada kakaya rajin? Anu, jar guru, ada nang dipikirkan. Ada nang ditiring kah jadi masuk ka hati? Iih, jar guru. Siapa urangnya? Datangi. Maapa, jar guru, datangi? Mun kikiraan mandimu bari supan aku. Kada, ulun datangakan, pian nikah hadapan ulun. Bini pertama tu. Jadi singkat cerita guru tadi nikah dan dicatat, Bu ai, bini sidin tu satu kabupaten cuma beliau yang dicatat di KUA meizinkan laki kawin secara resmi. Hen, satu kabupaten berapa ribu biniannya cuma satu nang meizinakan. Lu babakung ni parai. Karas barataan. Tadi ditakuni serempak kada aja. Karas banar. Lalu dua guru ni bisi bini. Imbah dua bisi bini kada lawas nyanyuk pulang baca kitab. Napa, jar bini? Kaya sumalam pulang kah? Iih, jar guru. Nah, mana pulang nang ditiring? Nang di situ, datangakan pulang, kawin pulang. Alhamdulillah sampai wahini bini guru tu tiga. Bila sore-sore itu, Bu ai, dudukan di palatar. Baampat dudukan, guru lan bini sidin batiga. Bini pertama tu datang, "Ya Allah, sidin, kaya apa pian di kalas maajar, kaya apa pian di majelis?" Tu bini pertama, mamandiri masalah dakwah. Datang kena bini nang kadua, maulahakan banyu. Datang bini nang katiga, maantarakan wadai. Duduk bagayaan baampat tu, rame bangat. Tidakkah ibu mau seperti itu? Bahagianya lo, Bu, cerminannya tuh bahagia banar. Kada handak, Bu. Ya Allah. Tapi, Bu ai, ada nang kawa diambil pelajaran dari sidin tuh. Artinya apa? Yang dibayangkan selama ini oleh para wanita ternyata tidak seangker itu. Para wanita membayangkan bila laki itu berpoligami, biasanya bini tuha tasia-sia. Ternyata guru tuh kada. Guru membuktikan poligami yang baik seperti apa. Nah, maka dari itu ulun menghimbau kepada pian-pian berataan agar kada usah dihimbau jalannya. Karas jua lo bakong nih. Ulun menghimbau lan pian berataan agar sakira-kira jangan ada di otak pian poligami itu jahat, maka lihati kepada orang-orang yang berpotensi baik menjalankannya. Menurut hemat kita, nang paling bagus menjalankan poligami itu tuan guru. Nah, jadi pian bila melihat tuan guru babini banyak, berikan dukungan penuh. Jangan disambati. Kalau tidak guru, siapa lagi? Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Ya, Pak Haji Fuad. Kalau tidak kita, siapa lagi? Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Wah, ayo. Nah, ayo, ya, Bapak. Apa penyerta? Kalau tidak kita, siapa lagi? Kalau tidak sekarang, kapan lagi? Tuan guru ni ambu ai nang berpotensi bagus menjalankan tu nah. Makanya ulun cuma menghimbau, mun laki pian kada kawa menjalankan, sudahlah, wakilkan kepada kami. Kami akan membuktikan kepada dunia bahwa poligami itu bisa dijalankan dengan baik. Setuju, ibu-ibu? Ai, lain laki pian, guru, guru. Guru babini banyak, dukung kada? Nah, pacah suara. Sapalih dukung, sapalih kada. Ni supaya nang kada mendukung ni suaranya bulat umpat mendukung, ulun berikan pandangan. Mana bagusnya orang alim babini banyak lawan orang bungul babini banyak? Bagus mana, Bu? Bagus orang alim kah bini banyak, bagus orang bungul kah? Nah, ya sudah. Munnya bagus tu, dukunglah kami semua. Nah. Sallallahu ala Muhammad. Nah, nyanyok pamandiran. Jadi kisah Sampurna tu tadi, Bu ai. La tatlub sahiban bila aibin takun wahidan. Ikam jangan mencari kawan nang kadada memiliki aib, pasti ikam sorangan. Kada pacang tatamu pian nang sempurna tu, kada pacang tatamu. Apalagi kawan di kalambu, kadada nang sempurna. Ada kekurangan. Laki kadang-kadang pangantutan, bini pamuntungan. Han kaya apa handak cari nang sempurna? Nya binian tu bisi hobi tiga lakian ai. Binian tu hobi ngemil, bamamakan. Ini sambil guru ceramah nih habis jua dua bungkus kacang. Binian ngemil. Kemudian nang kedua ngemol. Itu hobi binian, babilanja. Sasarik-sariknya binian bawa ka toko amas, himong tak? Nang ketiga ngomel. Ini nang kada nyaman. Ngemil dan ngemol masih mending. Tapi ngemol tu termasuk sakit jua pang kita. Di balik senyumnya para wanita ada tangisan dompet pria. Apa manukar baju nang 5 juta satangah wan karudungnya? Han, karudungnya haja 1.350.000, lawan satu setel wan bajunya 5 juta satangah, kimpis dumpit laki. Kurihing bini ka rumah, laki manangis. Nah, itu tuh makanya bini hargai kami lalaki ini, dihargai nah. Uyuh cariakan duit gasan andika. Mepe, makanya hargai kami. Di balik senyuman pian ada tangisan kami. Han, kaya apa tak? Makanya ulun pernah tatamu mobil batulisan, "Ku injak gas dan kopling agar istriku bisa shopping." Lakinya supir, paksanya jak gas wan kopling supaya bini kawa bilanja. Pernah ulun tatamu mobil nang kaya itu. Macam-macam mobil wahini buhannya ditulisi, la ilaha illallah. Ada jua buhannya batulisan sambilan kali balu. Mobil tulisinya sambilan kali balu. Dalam hati ulun, mun sambilan kali balu, lu wow. Kaya itu, aneh banar tu tulisannya. Orang tulisan kaca mobil tu dakwah, sudahkah Anda bersalawat? Sudahkah Anda salat? Belum, jar sidin. Belum waktunya. Bapa handak sumbahyang. Tulisi, syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Dalam tanda kutip, D'Masiv. Lagu dijiplak. Dakwah itu daripada nang sambilan kali balu, nang apa? Ada jua nang batulisan, bulik disariki, kada bulik dicarii. Ada jua tuh bininya pamamaian di rumah. Nyata ada ngintu. Bulik disariki, kada bulik dicarii. Sudah laki kada bulik, noh, HP racap telepon. Udah laki bulik dimamai. Kaya apa kami handak nyaman di rumah? Nang di rumah bamamai. Lalu laki itu katuju di luar, Bu ai. Maka saingan pian di luar harat-harat. Nen, urang di luar, "Masuk, Bang, masuk, Bang," jar urang. Masuk, mahimbau bau harum. Masan kopi sacangkir, baasuh biniannya di tampaha. Hen, kopi pangko. Urang kopi 5.000 ja sacangkir, nya 50. Hen, napa? Maka kanyamanan laki ka situ pas nyanyat saban malam. Makanya Bu ai bisa-bisa pian di rumah tu nah. Dangar lah talinga. Pina nganga-nganga aja gawian. Bulik nih diamalakan tahu kah? Nah, udah. Sudah, kembali ke pembahasan. Kita bila kada habis ampat kada ampihan. Hanyar syuting. La tatlub sahiban bila aibin takun wahidan. Ikam jangan mencari kawan nang sempurna, nang kadada aib, pasti ikam hidup sorangan. Nang kadua, jar sidin. La tatlub rizqan bila syubhatin takun jai'an. Jangan ikam mancari rajaki nang ikam kira di situ kadada syubhatnya. Di akhir zaman maksudnya lah, zaman kita nih. Takun jai'an, pasti ikam kalaparan. Artinya bahasa sidin tu apa? Di akhir zaman mencari halal 100% susah. Usaha kita apapun kadang-kadang masuk syubhatnya sedikit-sedikit. Ini akhir zaman loh. Amunnya kita kada maambil, kalaparan kita. Jadi jar sidin mau kada mau ai kita ni kena syubhat di akhir zaman. Makanya pian di akhir zaman ni ngalih cari urang jadi wali. Nang urang bahari tu mandidik anak setumat, mandidik lakas bahasil. Kenapa? Makanan orang bahari 100% halal. Gumbili manyungkal di kabun saurang, pisang manabang di kabun saurang, rambutan mutik di kabun saurang, handak makan hintalu jumput di kurungan saurang. Urang bahari. Kita wahini, urang bahari handak makan hayam, nyumbalih hayam saurang. Makin pian buka Manakib Datu Taniran. Kaya apa hati-hatinya Datu Taniran tu? Bila sidin handak makan ayam, hari ini nukar, ayam tu digaduh dulu samalaman. Dibari makani sidin lawan pamakan nang halal, esok hanyar disumbalih. Supaya memastikan ayam itu tamakan nang baik. Kada handak sidin sembarangan makan. Itu kelas Datu Taniran. Kita wahini pang, ayam sudah masak, ayam siap saji, hintalu siap saji, bahkan hintalu palsu plastik ulah buannya wahini. Saking siapnya barataan. Saraba masak, saraba nyaman, bujur. Tapi di balik itu, apakah bisa dipastikan 100% halal? Mungkin ada sedikit tercampur nang syubhatnya. Mungkin itulah keadaan di akhir zaman. Jadi mun bahasa kitanya kaya apa yo? Yang penting kita cari usaha yang dikatakan agama itu tidak haram, sudah. Jalankan. Menurut agama tidak, menurut negara jua kada bertentangan, jalankan. Walaupun ada sedikit syubhatnya aja, akhir zaman bapa lagi. Ayolah kita nih masalah riba nah, ngalih banar kita mengelak. Masalah riba. Oke, menghindari praktik riba kita bisa, tapi kawalah menghindari dabunya riba, kawalah? Kada kawa. Ulun pernah batakun, ulun langsung batakun. Waktu seminar masalah zakat dan sedekah. Ulun mengajukan pertanyaan, kepada yang bertanya dipersilahkan. Saat itu yang menjadi narasumbernya Sayyidil Walid Ad-Duktur Al-Habib Segaf bin Hasan bin Ahmad Baharun. Habib Segaf jadi narasumbernya. Ulun betakun lawan sidin, "Ya Habib, dalam hadis kan Nabi pernah bersabda, akhir zaman umat ni rata-rata kena riba. Bahkan kalau kada menggawi riba, minimal kena debunya riba. Apa gerangan maksud debunya riba?" Maka beliau menjawab apa? "Ana dan antum pasti kena juga," kata beliau. Lewat jalan mana, Bib? Jalannya, kata beliau, antum punya rekening nggak? Oh, punya, Bib. Saya juga punya rekening. Nah, rekening itu termasuk debu, kata beliau. Termasuk debu. Kawalah kita menghindari? Kada kawa. Kita handak bayar PDAM, rekening, masan macam-macam rekening, saraba rekening, transfer duit rekening. Kada kawa mengelak. Ini dabunya riba. Inilah akhir zaman sudah. Tapi ngarannya dabu tu kada sama pang lawan tahi. Mun tahi itu babanda, mun dabu ni kakana angin gin bisa tarabang ai. Artinya ibarat kita minta ampun, nyaman haja ampunannya, lain kaya manggawi riba bakurinah, nah tu tahi mantipuk baandak di muha. Lapah babarasihannya tu, umpamaannya seperti itu. Jadi yang penting rumusnya kita bausaha cari nang menurut agama tidak bertentangan. Gawian kita banyak haja gawian. 1001 macam itu bidang pekerjaan, dari jadi pengamen sampai jadi seorang presiden. Nah, mulai pengamen sampai presiden, kawa aja asal bisa kita cari. Ada haja gawian tu pian. Bejual apakah? Jual batu kah? Nah, jual batu, jual apam. Ini apam nah, apam. Ini apamnya bebanyu di panggung nih. Jual apam. Cuma apam tu ada nang halal, ada nang haram. Bila apam halal tu apam Barabai dan sejenisnya. Bila nang pina haram tu apam Barumbai. Itu kada kawa di anu tu, mun kada qabiltu nikahaha wa tazwijaha. Nah, itu tu apam Barumbai ngarannya. Sudah. Jangan dibayangkan, Bu ai, mauk banar kena. Sudah tu sudah ai dah. Mauk aja Guru Yanwar ni pamuntungan pambarangan banar, kada kawa ai. Ulun gin dangar di urang jua. Urang nyambat apam Barumbai, ulun umpat ai jua. Ya Allah, ya Rasulullah. Mana tadi? Nomor 2. Nomor 3. La tatlub aliman ya'malu jami'a ilmihi takun jahilan. Di akhir zaman, kata beliau, ikam jangan mancari urang alim nang kawa maamalkan seluruh ilmunya. Jangan dicari, jar sidin. Takun jahilan, pasti ikam bungul. Kan kita ni handak baguru lawan guru nang maamalkan ilmu, kan kaitu bahasanya. Kita ni mau maambil ilmu lawan sidin kalau sidin tu maamalkan ilmu. Tapi di akhir zaman pian kada pacang tatamu tuan guru nang maamalkan keseluruhan ilmunya, kada pacang tatamu. Karena kita ni banyak nang maaur handak baamalan. Kita tahu bila bisi ilmu tu harus diamalkan, kita tahu. Tapi maamalkan barataan ilmu susah. Apalagi di akhir zaman. Urang bahari waktunya antara maghrib lawan isya makmur dengan zikir, baca Yasin, Waqiah, Tabarak, Ratib Haddad, baca salawat mbah maghrib. Kita wahini pang, mbah maghrib TikTok, mbah maghrib YouTube, mbah maghrib IG nang dibuka, mbah maghrib maitihi status. Sudah kada Ayang Beb mantau status sorang? Itu nang kita lihati. Waktu kita kada makmur dengan amalan. Sulit mencari orang alim nang maamalkan berataan ilmunya, karena ini di akhir zaman. Kalau kita berpatokan harus berguru kepada orang nang maamalkan ilmunya berataan, takun jahilan, pasti bungul. Kenapa? Karena kada tetamu. Aku kada handak ja baguru lawan si anu tu, si anu tu kada maamalkan jua lawan ilmu, bungul pian. Aku kada hakun baguru lawan si anu tu, si anu tu kada maamalkan jua lawan ilmunya. Cari ka mana-mana, ndak ada nang maamalkan berataan. Akhirnya kada nuntut ilmu, bungul kada? Bungul. Nah, makanya rumusnya tu napa? Mun ada tuan guru, ambil ilmu sidin, walaupun kenyataannya sidin kada tapi kawa maamalkan ilmu sidin jua. Ambil ai nang mana nang kawanya diambil lawan sidin. Nah, rumus dari ulama kita alhamdulillah ada. Jar ulama kita napa? "Idza balaghaka syai'un minal khairi fa'mal bihi walau marratan takun min ahlihi." Apabila habar tentang kebaikan sampai lawan ikam, amalkan walau cuma sekali, niscaya ikam termasuk ahlinya. Bisa lah jurang pian manahajud? Oh, bisa. Sakali dicek, sakali seumur hidup. Kawa haja mun dipanggil ahli tahajud. Siapa jurang nang suah manahajud? Kawa maju. Berapa kali jurang? Sakali. Ada ja bacaannya daripada parai lalu. Ha, nintu ta. Nah, makanya kita nih cari nang sempurna uyuh banar. Lain kelasnya orang bahari pian. Amunnya orang bahari, zaman bahari itu, orang maamalkan ilmu ni nyaman, nang maaurnya kadada. Ada kita wahini banyak nang maaur. Kalau bahari itu nyaman banget. Contoh, kita ambil contoh satu lah. Di zaman muridnya Allamatud Dunya, Sayyidil Habib Abdurrahman, lah, Abdurrahman bil Fiqih. Murid sidin tuh ada namanya Abu Bakar bin Husain bil Fiqih. Asli orang Tarim. Lalu kemudian beliau melaksanakan ibadah haji dan mukim di Madinah. Selama di Madinah beliau bersumpah ingin mengamalkan kitab Bidayatul Hidayah Imam Ghazali sakitapan. Itu sumpah sidin. Dan itu diamalkan sidin barataan. Sakitapan pian Bidayatul Hidayah kada gegempangan. Orang bahari banyak jadi wali berkat Bidayatul Hidayah. Bahkan ada yang melihat Rasulullah saat dibacakan muqaddimah Bidayatul Hidayah. Sudah ada yang melihat Rasulullah. Saking barokahnya kitab Bidayatul Hidayah. Apalagi pian kawa sampai mengaji Ihya, oh masya Allah banar nang jar guru tadi. Imam Nawawi itu berkata, "Kadal Ihya'u ayyakuna Qur'anan." Hampir-hampir kitab Ihya itu setara dengan Al-Quran. Ibarat di muka bumi ini kadada Quran, Ihya mencukupi. Ibarat kadada, tapi Quran dah kawa dikalahkan. Di mana datangnya Ihya mun kada di Quran jua? Cuma saking hebatnya kitab Imam Ghazali. Nah, mangarangnya luar biasa. Barakat doa abah sidin lo pian. Abah sidin tuh kan bila datang ke majelis orang alim membaca kitab berdoa, "Ya Allah, mudahan aku bisi anak nang ahli kitab jua." Kena bila sidin datang ke majelis tuan guru nang ahli caramah, sahibul wa'di, orang nang ahli bercaramah, berpidato, sidin berdoa, "Ya Allah, mudahan anak ulun ahli caramah jua." Dua-duanya dikabulkan. Nang ahli kitab namanya Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, kemudian nang ahli caramah Ahmad bin Muhammad, dangsanak sidin. Keduanya dikabulkan, masya Allah, luar biasa. Barakat doa kuitan. Makanya pian anak tuh doakan baik-baik, jangan pembarangan. Nih anak disambati dasar anak warik ngini. Nya anak pintar, berarti umanya warik ja anak. Tiwas. Jangan disambati kayak itu, jangan. Doakan yang terbaik. Jadi Habib Abu Bakar ini bin Husain bil Fiqih mengamalkan Bidayatul Hidayah. Selesai sidin mengamalkan Bidayatul Hidayah, apa nang diberikan Allah? Sidin badapat Rasulullah baikung. Ketika batamuan lawan Nabi, Nabi mengatakan, "Ya Abu Bakar, nih hadiah dari aku gasan ikam." Diunjuki apa? Tongkat sebilah. Ikam tulak dakwah ke Aceh. Dakwah ke Aceh. Akhirnya sidin disuruh Nabi ke Aceh, ya ke Aceh tulak. Tulaklah sidin ke Aceh. Tongkat barian Nabi tadi dipadahi Nabi, tongkat ni kina manfaat gasan ikam di kemudian hari. Pas sampai di Aceh, Aceh itu kena zaman penjajahan. Paceklik, kemudian cari duit lapah. Mana sudah musim kemarau, cari duit lapah, dijajah urang ha pulang. Maka saat itu tongkat tadi beguna banar. Dihambat sidin tongkat, balah tanah kaluar peti baisi amas barataan. Amasnya dibagi sidin sakampungan. Akhirnya orang kampung itu, masya Allah, nyaman hidupnya barataan. Barakat ada Habib Abu Bakar bil Fiqih. Di mana kampung sidin badiam? Urang bahari nyambat Kampung Jawa. Wahini ngarannya Pelanggahan. 40 menit dari Bandara Aceh. Makom sidin waktu tsunami, itu terjadi tsunami, makom sidin tuh kan randah aja, tapi banyu kada masuk ke situ. Nang babuat ke makom sidin semuanya selamat. Saksi mata yang mengatakan. Bayangkan banyu berapa puluh meter, barakat babuat di makom sidin selamat. Banyu kada wani mahantam. Itu luar biasanya Habib Abu Bakar bin Husain bil Fiqih. Dakwah di Aceh atas perintah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu orang bahari itu. Jadi makanya orang bahari itu wani berjalan jauh-jauh tuh. Kenapa? Nabi menyuruh. Ada kita berjalan bahaya tuh. Napa handak yakin salamat? Kita bahaya tuh, Bang. Sama guru-guru kita bahari maulah majelis tuh. Aku jar sidin yakin nah, majelisku ni kena dihadiri manusia puluhan ribu. Aku yakin jar sidin. Kanapa sidin wani baucap kaya itu? Ih, dapat isyarat dari mimpi, jar Nabi tajak majelis, ikam banyak kena bisi murid. Makanya wani sidin baucap kaya itu. Ada satu guru pian, waktu maulah pondasi majelis taklimnya, baucap lawan ulun nih, lawan ulun pribadi sidin baucap, "Ya Nor," jar, "ente jadi saksi lah," jar. Majelis sidin tuh hanyar pondasi, pondasi, hutangnya banyak. Asa kada mungkin jadi majelis mewah, jadi majelis megah dan dihadiri orang banyak. Asa kada mungkin. Tapi sidin baucap loh lawan ulun pribadi, "Ya Nor, ente jadi saksi. Kalau majelis ana ini tidak jadi, silahkan ente ana halalkan mangamihi kuburan ana bila ana mati. Kalau majelis ni kada jadi, ente kamihi ja kuburan ana, ana ridho," jar sidin. Dalam hati ulun bapandir, biar kada jadi jua ampun pian, wani ja ulun ngamihi. Nyata katulahan sudah. Walaupun sidin rela istilahnya tuh. Tapi nang kita garis bawahi apa? Pandiran sidin tuh nah. Majelis nang hanyar pondasi tapi wani baucap nang kaitu. Pondasinya haja menelan duit berapa itu semalam. Tos-tosannya tuh berapa? Hanyar pondasinya. Kayak apa jadinya, berapa M habisnya? Subhanallah, ternyata apa? Majelis beliau jadi megah, mewah, dihadiri ribuan manusia. Itu sidin baucap sebelum majelisnya besar. Sebelum majelisnya ada, sudah baucap. Kanapa urang wani baucap kaya itu yo? Mungkin dapat isyarat dari murabbinya, atau langsung dapat isyarat dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kaya itu guru-guru kita. Ada kita nih ya, nah bahaya tau. Mapa bahaya tau tadi pang? Kada tahu ai, uuntungan. Itu kita. Nah, tapi mudah-mudahan nah, uuntungan nih mudahan untung salalu. Nah, kaya itu banar lagi baharap ya kalo. Nang penting jalannya lurus, jangan malinceng. Mun sudah wani bajual sertifikat surga Firdaus, nah itu layau sudah. Kam jar bila handak masuk surga, kubarikan sertifikat surga Firdaus. Tanda tangan gurunya, pasani gurunya bila mati kena andak di higa kain kaci. Jadi bila Munkar Nakir datang melihat ada sertifikat tuh dijadinya nakuni, ni ahli surga jarnya. Ujar saurang kawa kaitu, baya dalam kubur tatap tampar malaikat. Mungol ja malaikat, sertifikat kada baguna ngini. Biar tanda tangan gurunya, gurunya aja kada pukuli dalam kubur ya pak. Nah, ada lah orang bajual sertifikat surga Firdaus. Ada, 2,5 juta ja. Hanyar mati gurunya. 2,5 juta, larang jujur binian kawin. Balu haja 10 juta, wahini paling murah. Surga Firdaus 2,5 juta. Coba pian pikirakan, kada hungang lah. Han, hungang nah hakun maumpati, cuma cucuk lawan liur. Gurunya mamaraikan sumbahyang, maraikan puasa, rambutan urang, rambutan saurang, bini urang, bini saurang. Halal barataan lu nyaman. Nah, 2,5 juta ja bayar, cucuk wan liur. Alhamdulillah mati dah gurunya. Alhamdulillah, jakanya hidup mauk jua nih, tapi mati. Alhamdulillah mati. Kada sawat pang tangkap urang, cuma tadahulu sidin mati. Jakanya nang panjang umur kikira tangkap urang ai sako. Tadahulu mati gurunya. Banyak pikiran lah kok, dengar urang handak manyarang lo jadi pikiran nah. Pas mati. Ya Allah, mudahan kita salamat barataan. Atau orang bahari, orang bahari nyaman maamalkan ilmu, lalu kawa sakitapan. Coba pang kita nang balajar Bidayatul Hidayah, taamalakan lah barataan. Mun ulun ha kada, kada taamalakan ulun. Kada taamalakan barataan, sapalih-sapalih ja. Han, itu tak. Jadi nomor tiga ni mun pian mencari orang alim nang maamalkan ilmunya barataan di akhir zaman, kada tatamu ja sidin. Mun kita kada baguru, takun jahilan, habis am kita bungol jadinya. Yang terakhir, la tatlub aliman. Jangan, la tatlub amilan. Jangan ikam mancari urang nang baamal bila riyain, nang kada riya. Takun nahiyan, niscaya ikam menegah untuk baamal itu. Akhir zaman ini, apa ngarannya, untuk riya tu nyaman banar pian. Dan rata-rata urang nang baamalan hingga kana riya. Ya walaupun ini amalan hati lah, kita kada kawa memvonis seseorang. Tapi memang kenampakannya banyak nang riya daripada nang kada. Contoh, bila bagambar ja lawan Habib wan Tuan Guru, lalu am. Abut haja tu mahambur di Facebook. Alhamdulillah lah, malam hari ini barkat bakaja-kaja lah, akhirnya mau jua ai sidin bafoto lawan ulun. Alhamdulillah tadi ditiupakan sidin banyu, pulang handak minta banyu sidin, sidin kada mau mambari. Tapi ditiupakan sidin banyu, alhamdulillah, nah ti alhamdulillah, uma aku ai himungnya hati ya, uma ai, ini bisa ria di dalam nih. Seakan-akan modelnya bapadah wan kawan, eh anu buhannya, aku lo, aku lo, aku lo, modelnya kaya itu. Walaupun kita kada kawa memvonis orang tu pasti ria, kada kawa. Cuman banyak nang kaitu, kaitu nah. Ulun kada madahkan orang maandak foto tu pasti ria, kada. Tapi banyak nang ria, paham lah? Jangan salah pahami pandir ulun tu. Kada barataan pang nang maandak foto tu ria, cuma banyak nang ria, model baagak wan urang. Nah, lihati, nah, lihati. Modelnya tu kaitu. Apalagi pian kawa bakajal wan Habib Umar bin Hafiz, uma ai. Nah, ti, perjuanganku yang luar biasa, jarnya. Lalu maupload ai. Saminggu itu ja uploadan hari-hari. Tapi dalam hatinya dasar minta tangguh, kaitulah. Tapi banyak ai urang nang barasih hatinya, banyak. Ini kada, dasar handak baagak. Akhir zaman urang baamalan itu memang lapah mahindari ria. Bahkan ada kalo ilustrasi di HP itu lah. Ada kada ilustrasinya pian tatamu? Hadapan Ka'bah, cekrik. Kena di pasaian, cekrik. Kena di pelontaran jumroh, cekrik. Kena pulang rahatan, apa ngarannya, bailang ka wadah Siti Khadijah, cekrik. Kena ka Madinah, cekrik. Kena di Raudhah, cekrik. Kena di Raudhah, cekrik. Kena hadapan makam Nabi, cekrik. Tapi niatnya napa? Handak baagak. Ini nang salah. Mun kada baagak, kada papa ai. Tapi kabanyakan lalu layau hati itu. Wah, maagaki urang kampung, apalagi saurang haja nang kawa bahaji sorangan sakampungan. Urang lain dada nang baduitnya, awak nang tulak. Kada kisah tu pang, linggang gin lain. Bulik haji lain, hiau urang abahnya Utuh kada nyahut ai. Oh, Pak Haji abahnya Utuh, oi, jar. Hon, kayapa, saking mauknya. Akhir zaman lapah, handak lapas daripada ria. Tapi jar sidin napa? Mun ikam misalnya baamalan ria jua, tarusakan. Tarusakan amalan itu, niscaya Allah akan menghadiahkan ikhlas ke dalam hatimu. Amun kita mahadang ikhlas, wayah mana baamal? Aku kaina gin ka majelis takutan ria. Bungul. Aku kaina gin ka masjid bajamaah takutan ria. Seumuran kada pacang kawa bajamaah. Aku kaina gin umpat bazikiran takutan ria. Seumuran kada bazikir. Jadi dimapa? Lakukan amalan walaupun ria, kaina dengan sendirinya ria itu akan hilang, Allah hadiahkan ikhlas ke dalam hati. Nah, kaya kaitu. Jadi, mencari nang ikhlas 100% di akhir zaman ni, oh, uyuh. Uyuh pian. Apalagi kami nang pian padahkan pendakwah ni nah. Uyuh mencari ikhlas di akhir zaman. Bujuran, uyuh. Uyuh banar. Al-Habib Zain bin Sumit itu nulis dalam Manhajus Sawi, "At-ta'lim ala salasati aujuh," kata beliau. Maajar tu ada tiga rupa. Ada lil hisbah, semata-mata maharap pahala. Gurunya kada hakun dibarii. Nah, jar sidin, aku bila maajar ni imbah baca kitab bulik, jangan disangui. Ada lah guru kaitu? Ada masih. Aku, jar sidin, kada parlu dibarii, duitku buah ranjang 7 miliar kada tahitung. Kita buah ranjang ban sapida, kalikar sapida. Sidin duit 7 miliar kada tahitung. Duit banyak, baapa, jar sidin, aku narima pambarian urang. Itu nang lil hisbah. Masya Allah tu, bujur-bujur masya Allah nang kaitu. Tapi ada nang kedua, nang mensyaratkan. Mensyaratkan sesuatu, ayu ai aku maajar wadah buhan pian, tapi bila kana jadwal maajar, bookingakan hotel lah. Bookingakan hotel. Kena hibakakan pertama mobilku. Ada nang kaitu jua. Ada jua nang ketiga, nang kada maharapkan napa-napa. Kada mensyaratkan apa-apa, tapi bila dibari hadiah, mau manarima. Bujur lah nang ini? Bujur. Kana sallallahu alaihi wasallam mualliman lil khalqi, wa idza uhdiya qabila. Nabi tu gawian sidin maajar, bila dibari urang hadiah, mau ai sidin manarima. Nah, itu Nabi kita. Jadi, mun ada urang bari hadiah, sambut, jangan ditolak. Urang barii, kita minta kada. Jangan batutunjulan, jangan, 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 jangan kada, cop buat ranai. Apa susahnya? Kita kada minta, urang barii, napa? Buat-buat ranai. Guru, jar, bahadiah wan pian, ambil. Guru, kawiniakan anak ulun, kawini. Sayangnya urang maunjuki. Mau. Ah, kaitu tuh. Jadi di akhir zaman ni lapah mancari nang ikhlas 100%, lapah banar nintu tahan. Makanya balajar ai niat ikhlas ta. Nang kaya misalnya kita ini 2024 nih rame nih handak bacalon nah. Bila handak bacalon, niat baik-baik. Awali niat nang baik, insya Allah dapat hasil nang baik. Nah, insya Allah. Misalnya nih Haji Fuad mencalon bahasa, misal. Mencalon kada? Mencalon kada? Mencalon leh. Tapi ulun kada bapolitik lah. Ini misal nih Haji Fuad mencalon. Niat ai baik-baik, niat baik-baik. Aku jar Haji mencalon handak jadi ini jadi itu. Niat nang ikhlas bagamatan untuk membahagiakan umat Nabi Muhammad. Kaya itu niat ikhlas, niat ikhlas kaya itu nah. Jangan kada ikhlasnya, ada buai nang kada ikhlas. Imbah nang bababari ambilnya pulang pastinya kada jadi. Apa aja masyarakat parlu di sini, jinsit ja masyarakat. Tukarakannya jinsit, pas inya kada jadi ambilnya jinsitnya basa. Nah, ini camoh lalu ngini. Camoh, camoh nang kaya itu. Nah, kita belajar ikhlas, kita belajar dalam hal apapun belajar ikhlas. Nah, itu tuh ulun ikhlas jua bagamat belajar, walaupun banyak kada ikhlas, tapi bagamatan belajar ikhlas. Jadi guru tuh belajar ikhlas. Pian jadi murid belajar ikhlas. Kaya itu, jangan kada ikhlas, biar guru lawas bacaramah, jangan bulik badahulu. Biar aja guru jam 2 kah nyar ampe, lihatakan haja di anak murid ngantuk guring. Jangan bulik nih, bulik badahulu napa? Anak guru ai ja manangis, dikibit nyata ai nangis. Ditangisakan. Nah, belajar ikhlas, belajar ikhlas. Tapi ya namanya manusia ti memiliki keterbatasan, kada kawa pang ada banyak kekurangan. Jadi banyak kekurangan, ayo kita saling memahami. Nah, ulun memahami jua lawan pian, pian sudah kalawasan, sadang ai ampih sudah. Nah, itu guru nang paham tu sadang ai ampih sudah. Nah, ingin sini gin nah, parak 11.30 ari. Ayo ha pian parak haja bulik, ulun jauh. Bulik ka Kalua jauh, tapi isuk pang. Nah, inya jadi bulik tu lantaran bini kadada di Samarinda nih. Nah, jakanya ada bini, kada bulik kira-kira saminggu sakali ke Samarinda. Dudua hari bulik. Nah, itu tu jakanya nang pas tu ada pang bisi bini di Samarinda nih, han. Dintetah. Pon. Di Luar Bakung kah? Hakun gerang. Pon. Camoh kah? Astagfirullah, guru dipadahi camoh. Ya, nini. Ayo ha. Kada apa-apa. Cuma kalapahan jua buai mun bini di Samarinda ni sako, mat tarabang, mat tarabang, lapah jua. Nah, nyaman tu mairingi jua. Ulun buai alhamdulillah bisi rumah ampat dah. Di Kalua dua, di Banjar dua. Nah, jadi ibarat ulun babini ampat maisi banar ai lagi nah. Sarangnya ada bisi, jadi maandaki ja lagi. Han kaya itu tah nih, mauk nih bagian akhir bila mauk nih sudah parut lapar. Aja kesimpulannya tidak ada yang sempurna, apalagi di akhir zaman. Yang sempurna di atas sempurna cuma Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga sini aja nang disampaikan, ulun minta rela amun ada salah, ada khilaf, ada kekeliruan. Mudahan nah hadir berataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mencarinya, nang mana lagi garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian. Mudahan kita berataan hidup beberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahin Nabi wa ahli baitih wa bibarakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Inilah nang ulun sampaikan. Kalau ada salah khilaf minta maaf. Kalau ada jarum yang patah jangan disimpani dalam peti. Mun ada kalakuan kata-kata ulun salah jangan disimpan di dalam hati. Sungai Kalayan banyunya barasih. Cukup sakian dan tarima kasih. Sebagai pantun penutup, urang betitip pantun lawan ulun, ulun nyampaikan ka pian, kusangka jar hari kiamat ternyata hari libur, kusangka jar Raffi Ahmad sakalinya Guru Yanor. Jar. Urang buai betitip, ulun kada ada maulah. Cuma urang tadi ma-WA ulun kaitu, alhamdulillah hafal. Jadi ulun ni wan Raffi Ahmad diparakakan kada bajauhan. Alhamdulillah. Hadza minni wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.